menos 20 pesos es lo que vale. Lo que usted quiera. Los sonidos de la calle, un programa de música y palabras. Buenas noches, una vez más nos encontramos en los sonidos de la calle. Mi nombre es Fernando Gargano y vamos a tener una hora de música, poesía, alguna lectura, algo de pensamiento y mucho de entreverarnos. Intentamos darle sentido a estos tiempos de incertidumbres y para eso elegimos el camino del arte, del placer, del descanso. Del descanso como fuente de poder y de creatividad. Le queremos dedicar el programa hoy a el agua. Dicho así, no al agua, el agua. ¿Por qué? Por diversos motivos. Porque es territorio de disputa, porque como nos gusta la filosofía y el primer filósofo en la historia es Tales de Mileto, y para él el agua es el principio de todas las cosas, el agua nos interesa. Por eso valoramos la existencia de el Ingenco, encargado de cuidar el agua entre los mapuches. Era algo así como un sapito que se comía los insectos para que el agua no se estancara, que no entrara en descomposición, porque somos agua, nuestro planeta es esencialmente agua, al punto tal que si miro al costado que tengo el termo con el agua para el mate. No podemos prescindir del agua. El agua es la vida, el agua es nuestra cotidianeidad, el agua es mundo. Nuestro planeta se tendría que llamar agua y no tierra. Y también porque en el agua suceden muchas cosas, entre ellas la disputa entre la vida y la muerte. Y a veces el agua se lleva gente que queremos. Y así, ¿qué más que tratar de escuchar un tema referido al agua? Entonces vamos a escuchar por Laura Gallo el tema Río. Trayendo la verdad, trayendo tu verdad. Arrastras todo lo que no es más, bañando mis costas, cuerpo de litoral. En mayo caen las hojas, el tiempo de soltar, danzar tu canción húmeda y marrón en la corriente y llegar lejos, tocar el fondo.
las hojas, el tiempo de soltar, danzar tu canción húmeda y marrón en la corriente y llegar lejos, tocar mi fondo. Sintiendo en el partir, parirme una vez más. Lo que escuchamos fue, por Laura Gallo, Río, del álbum Tierra Cantando. Río que vas, trayendo la verdad, trayendo tu verdad. Arrastras todo lo que no es más, bañando mis costas, cuerpo del litoral. En mayo caen las hojas, el tiempo de soltar, danzar tu canción húmeda y marrón en la corriente, y llegar lejos, tocar mi fondo. La música y la letra, como dije, es de Laura Gallo, del álbum Tierra Cantando del 2016. Aquí las percusiones son de Carlos Rivero, con trabajo de Gerardo de Mónaco, guitarra Nahuel Rivero y la voz de Laura Gallo. Voy a pasar un aviso porque la información que tengo es que Laura Gallo va a estar en la Casa de la Cultura en General Roca el jueves 26 de octubre. Para quien escuche esto a través de internet y esté por allí, bueno, ahí tiene una oportunidad de escuchar su música en vivo. Los sonidos de la calle, música y palabras. Quiero darle un pequeño lugar a ciertas reflexiones que tienen que ver con la filosofía, con el pensamiento social, cuestiones que no están abordadas en las agendas cotidianas de los medios de comunicación. Sin embargo, son temas que nos atraviesan todo el tiempo porque es hablar del trabajo y hablar del destino, del destino inmediato, presente y destino inmediato de nuestras vidas. Y no son temas complejos, no son temas de filósofos y filósofas extrapolados de la realidad y la vida cotidiana. Son cuestiones que cualquiera de nosotras y nosotros podemos pensar, abordar sin ningún temor. Nos compete. Se trata de nuestra vida. Se trata de nuestra cotidianeidad. ¿De qué se habla en estos días cuando se habla de libertad? Tanto que se habla en estos días de libertad. Parecería que la libertad avanza. La sociedad argentina casi en su totalidad ha caído en una gran trampa, en una red enorme, que inmoviliza y bloquea las capacidades críticas y creativas. Fíjense las cosas que se discuten, las cosas que están en agenda, los temas banales, superficiales. Los tiempos electorales pusieron en agenda el problema de la sucesión,
en el mando de quienes gestionan la vida social del país. Y le llaman política a eso. Pero eso no es política. La política es otra cosa. Eso es gestión. Gestión de lo existente. La gestión de lo existente es repartir, distribuir un poco lo que se produce. Tratar de equilibrar ánimos. Si alguien protesta un poco, se le tira una soga. Si alguien se queja del otro lado, se le baja un impuesto. Así puede comprar con más tranquilidad dólares y fugarlos al exterior, por ejemplo. Se le baja el nivel de inspección a alguien que tira agrotóxicos para que pueda producir más. No importa si hay una escuela al lado. Esa especie de entidad mediadora, como si fuese árbitro neutral, que buscara el bien común, eso es el Estado. Y la gestión, el mando ocasional del Estado, no es política. No tiene poco que ver con la política. Gestión es gestión. Política es transformación. Hay un sentido que se le puede dar a política más radical, más fuerte, y es transformación. Discutir un pequeño puntito en un porcentaje en el aumento de un alquiler es gestión de lo existente. Discutir el precio del trabajo entre un sindicato y el patrón es gestión. Es como ir a pelear al mercado para que te bajen el precio de la papa. Ni más ni menos. Política es, como dijimos, es transformación, es cambio. Eso es lo que se puso en juego, eso es lo que se pone en juego cuando las masas, el pueblo, la gente se moviliza y tiene acciones que molestan, que ponen, en cuestión, estoy siendo redundante, el orden existente. Ahí hay política, porque hay transformación. Cuando se habla de libertad, se habla en un sentido bastante abstracto, sin ninguna determinación, sin ninguna palabrita que acomode un poco. ¿Libertad de quién? ¿Para qué? ¿Libertad para qué? ¿Para quién? ¿Y en qué sentido? Por ejemplo, se busca bajar los costos laborales, porque aparentemente quienes dan trabajo estarían muy apremiados. Ahí se busca la libertad. Ahí se está buscando una libertad. ¿Es la libertad general de todo el mundo? Y no, de ninguna manera. Es la libertad del que posee para poder poseer más, de alguna manera, dominar más y controlar más. Que te puedan echar sin una indemnización es libertad. ¿Libertad para todos? No, libertad para el que te puede echar. Lo que estoy diciendo parece una cuestión muy básica y banal, pero es lo que se está discutiendo sin ningún contenido. Libertad de comprar dólares, libertad para movernos de un lado a otro. Todos la tienen. La inmigración tiene esa libertad de moverse de un lado a otro del continente. Entonces creemos que hay una engaña pichanga muy fuerte en estos últimos tiempos. Escuchen lo que voy a leer. Voy a leer algo que es de Marx, que está en El Capital. Miren qué librito. No creo que les guste a la gente del poder. Un libro que fue escrito para la gente que trabaja. Fácil de entender, accesible, maravilloso. Para la transformación del dinero en capital, el poseedor de dinero, pues, tiene que encontrar en el mercado de mercancías al obrero libre. Libre en el doble sentido de que por una parte dispone, en cuanto hombre libre, de su fuerza de trabajo como mercancía suya, y de que por otra parte carece de otras mercancías para vender. Está exento y desprovisto, desembarazado de todas las cosas necesarias para la puesta en actividad de su fuerza de trabajo. En el sistema capitalista, la persona que sale a vender su fuerza de trabajo, no la llaman así en el mercado, pero es la fuerza de trabajo, no tiene nada, no tenemos nada. Entonces salimos a vender nuestras horas en movimiento de trabajo, pero no tenemos nada. Así se da un acuerdo libre, entre comillas,
porque nadie ve el revólver en la sien que tenemos cuando vamos a ofrecernos para buscar un trabajo. Ese revólver en la sien que nos dice agarrá lo que sea porque tenés que pagar el alquiler. Necesitas esa plata porque si no, ¿con qué ponés? ¿Con qué parás la olla a la noche? Esa supuesta libertad es la que quiere a toda costa los dueños de los medios de producción. El problema no es que la gente tenga auto, bicicleta, camisa y calzoncillos. El problema es que hay gente que tiene los medios de producción expropiados en algún momento de la gente en la historia. En el sistema capitalista, mercantil en el que vivimos, las personas que trabajan fueron separadas de sus medios de producción. Entonces, son libres, personas ciudadanas libres de morirse de hambre también, por supuesto, es una de las libertades fundamentales. Y esa es la manera que tiene el empleador, el supuesto dador de trabajo, de contratar en un pacto de iguales, entre comillas iguales, de personas libres que venden cada cual lo suyo. En ese intercambio está el robo legal llamado salario. Entonces, volviendo muy cortito a eso que llamamos Estado, que aparentemente era una entidad neutral y que estaba por encima como poniendo orden, en realidad es simplemente la esfera que garantiza este dominio y esta explotación. Es una de las entidades gato por liebre con las que nos movemos en la vida social del capitalismo. No puedo decir acá en un minuto, en 5 o 10 minutos, los fundamentos de la sociedad capitalista, pero más o menos. Algo se puede avanzar. Se puede ir lejos, se puede pensar profundo. Herramientas tenemos, elementos tenemos. Y no caer en las trampas manipuladoras de los medios de comunicación, de la escuela, de la iglesia, de lo que se llamarían los aparatos ideológicos del Estado. Al decir de un filósofo que no me gusta mucho, vale decirlo. Línea azul, presiento un canto, algo me llama hacia vos, es mi sed de amar, de amar, de amar. Y me empuja a las olas, el viento despierta mi piel, el mar me dice en su canto que no tenga miedo, soy parte de él.
Presiento un canto, algo me llama hacia vos, es mi sed de amar, de amar, de amar. Me abraza y me empuja a las olas, el viento despierta mi piel, el mar me dice en su canto que no tenga miedo, soy parte de la mar, viene mi sed del amar, del amar, del amar. Lo que escuchamos recién fue De la Mar por Josefina Lamarre. Habíamos dicho la semana pasada, lo volvemos a decir. Josefina Lamarre va a presentar su disco, única presentación, en el Teatro Hasta Trilce, el viernes 20 de octubre, Masa 177 a las 21 horas. Las entradas se pueden comprar por alternativa teatral, y si no, en el mismo Teatro Hasta Trilce. ¿Qué es De la Mar? De la Mar nació en una de tantísimas caminatas a la orilla del mar, nos dice Josefina, escuchando el constante vocifero de las olas y sintiendo el irresistible llamado del poder del agua. Agua de donde proviene toda vida, origen, madre, abrazo y cachetada, lecho de vida y de muerte, manifestación de la fuerza natural, deseo, llamado a lo que somos, sus hijes. Esta es una canción de amor y gratitud a la mar. Y bueno, hay el videoclip, es un videoclip que honra su belleza, porque hay un hermoso videoclip que lo pueden ver y escuchar en YouTube. Bueno, el disco se llama Yin Yang. ¿Qué más decir? Que Josefina tiene una voz maravillosa. Es un placer escucharla. Presiento un canto, algo me llama hacia vos, es mi sed. Quiero estrenar un separador Billy Bond, separador Pinchevsky. Los sonidos de la calle, música, poesía, pensamientos, opiniones. Desde el humedal de la zona norte del territorio querandí, transmitimos directamente a tu teléfono. Bájate la app de Radio Carpincho y escúchanos en todo el mundo. Radio Carpincho Comunitaria, marcando territorio. Voy a dar una noticia. Este programa que habla de la vida y que se nutre de la vida intenta dejar afuera todo lo que está del otro lado, que es la muerte. Ese límite que tiene la vida, llamado muerte, a veces pega y trasvasa para este lado. Falleció Thomas Bradley, el cantante de La Lija. Hemos pasado música de La Lija. El generador del espacio Hasta Trilce, una usina absoluta de arte y buenas creaciones. Y bueno, hay bastante dolor en la gente cercana
a Tomás. Yo no lo conocí personalmente, pero al estar cerca de gente que ha estado cerca de él, tomo nota, de la dimensión de esta personita que se fue, que murió. Murió en el río navegando, viniendo del norte, iba a hacer una presentación en poco tiempo con su grupo y falleció. Voy a leer algo muy chiquitito que dijo, lo tomé de por ahí en una entrevista. Toda actividad humana, cultural, artística o política inventa un mundo o inventa mundos. Esto es lo que hay que proponerse a calzón quitado y es lo que hacemos nosotros, con el trauma de la quinta generación encima. La quinta generación, la de los nacidos canos, viejos, sin haber peleado ninguna guerra. Es la generación postdictadura, que, pese a no atravesar esas luchas, está llena de cicatrices igual. Nuestra generación quedó huérfana de sentido, y por eso hay que inventarlo, crearlo. Esta es una gran responsabilidad para la cultura popular, para la práctica artística, porque hay que huir del horror, que es el no sentido. En ese éxodo del horror nos acomodamos. Vaya un saludo y un abrazo fuerte aquí, desde este programa, a las personas que han estado cerca de él, sus familiares, y a las personas que no van a dejar de extrañarlo. Tomás Bradley, cantante de La Lija y de una infinidad de creaciones que van a quedar para que las recobremos, para que las pongamos en pie cada vez que se pueda. Filo y al salto, el cielo no es alto, el cielo por asalto, al filo y al salto. Van fuego y esparruño, mejilla y nada más. La vida bajo el poncho y esta rosca que viene desde lejos, que cada perro se la mastica, porque el gato se chupa el dedo para cobrar. Hágalo par, hágalo par, hágalo par, hágalo par. Yo soy muerto desde el día en que este barrio nací. Los sonidos de la calle, canciones, relatos, poesías. Vamos a escuchar en la voz de Zulema Rodríguez un pequeño cuentito, un relato de Roberto Art, Un aguafuerte porteño, del que no se casa. Salió publicado en 1930. Voy a dar 2 fechas. Roberto Art nació en 1900. El 6 de septiembre fue el golpe de Estado en Argentina, el primer golpe de Estado que derrocó al presidente Hipólito Yrigoyen. Hago mención porque lo menciona Roberto Art. Del que no se casa. Yo me hubiera casado. Antes sí, pero ahora no. ¿Quién es el audaz que se casa con las cosas como están hoy? Yo hace 8 años que estoy de novia. No me parece mal porque uno antes de casarse debe conocerse, o conocer al otro, mejor dicho, que el conocerse uno no tiene importancia y conocer al otro para embromarlo sí vale. Mi suegra, o mi futura suegra, me mira y gruñe cada vez que me ve. Y si yo le sonrío me muestra los dientes como un mastín. Cuando está de buen humor, lo que hace es negarme el saludo o hacer que no distingue la mano que le extiendo al saludarla. Y eso que para ver lo que no le importa, tiene una mirada agudísima. A los 2 años de estar de novio, tanto ella como yo, nos acordamos que para casarse se necesita empleo. Y si no empleo, cuando menos trabajar con capital propio o ajeno. Empecé a buscar empleo. Puede calcularse un término medio de 2 años la búsqueda de empleo. Si tiene suerte, usted se coloca al año y medio. Y si anda en la mala, nunca.
A todo esto, mi novia y la madre andaban a la greña. Es curioso, una contra usted y la otra a su favor, siempre tiran a lo mismo. Mi novia me decía, vos tenés razón, pero ¿cuándo nos casamos, querido? Mi suegra, en cambio, usted no tiene razón de protestar, de manera que haga el favor de decirme cuándo se puede casar. Yo miraba. Es extraordinariamente curiosa la mirada del hombre que está entre una furia amable y otra rabiosa. Se me ocurre que Carlitos Chaplin nació de la conjunción de dos miradas así. Él estaría sentado en un banquito. La suegra por un lado lo miraba con fobia, por el otro la novia con pasión, y nació Charles, el de la dolorosa sonrisa torcida. Le dije a mi suegra, para mí una futura suegra está en su peor fase durante el noviazgo, sonriendo con melancolía y resignación, que cuando consiguiera empleo me casaba. Y un buen día consigo un puesto. ¿Qué puesto? 150 pesos. Casarse con 150 pesos significa nada menos que ponerse una soga al cuello. Reconocerán ustedes con justísima razón, aplacé el matrimonio hasta que me ascendieran. Mi novia movió la cabeza aceptando mis razonamientos. Cuando son novias, las mujeres pasan por un fenómeno curioso, aceptan todos los razonamientos. Cuando se casan, el fenómeno se invierte. Somos los hombres los que tenemos que aceptar sus razonamientos. Ella aceptó y yo tuve el orgullo de afirmar que mi novia era inteligente. Me ascendieron a 200 pesos. Cierto es que 200 pesos son más que 150, sí. Pero el día que me ascendieron descubrí que con un poco de paciencia se podía esperar otro ascenso más y pasaron 2 años. 2 más 2 más 2, 6 años. Mi novia puso cara de piola y entonces, con gesto digno de un héroe, hice cuentas. Cuentas claras y más largas que las cuentas griegas, que según me han dicho eran interminables. Le demostré con el lápiz en una mano, el catálogo de los muebles en otra y un presupuesto de Longobardi encima de la mesa, que era imposible todo casorio sin un sueldo mínimo de 300 pesos. Cuando menos 250. Casándose con 250 había que invitar con masas podridas a los amigos. Mi futura suegra escupía veneno. Sus ímpetus llevaban un ritmo mental sumamente curioso, pues oscilaban entre el homicidio compuesto y el asesinato triple. Al mismo tiempo que me sonreía con las mandíbulas, me daba puñaladas con los ojos. Yo la miraba con la tierna mirada de un borracho consuetudinario que espera morir por su ideal. Mi novia, pobrecita, inclinaba la cabeza meditando en las broncas intestinas, esas verdaderas batallas de conceptos forajidos que se largan cuando el damnificado se encuentra ausente. Al final se impuso el criterio del aumento. Mi suegra estuvo una semana en que se moría y no se moría. Luego resolvió martirizar a sus prójimos durante un tiempo más y no se murió. Al contrario, pareció 20 años más joven que cuando la conociera. Manifestó deseos de hacer un contrato trentenario por la casa que ocupaba, propósito que me espeluznó. Dijo algo entre dientes que me sonó a esto: le llevaré flores. Me imagino que su antojo de llevarme flores no llegaría hasta la Chacarita. En fin, a todas luces, mi futura suegra reveló la intención de vivir hasta el día que me aumentaran el sueldo a 1,000 pesos. Llegó el otro aumento, es decir, el aumento de 75 pesos.
Mi suegra me dijo en un tono que se podía conceptuar de irónico si no fuera agresivo y amenazador: supongo que no tendrá intención de esperar otro aumento. Y cuando le iba a contestar, estalló la revolución. Casarse bajo un régimen revolucionario sería demostrar hasta la evidencia que se está loco, o cuando menos que se tienen alteradas las facultades mentales. Yo no me caso, hoy se lo he dicho. No, señora, no me caso. Esperemos que el gobierno convoque a elección y a que resuelva si se reforma la Constitución o no. Una vez que el Congreso esté constituido y que todas las instituciones marchen como deben, yo no pondré ningún inconveniente al cumplimiento de mis compromisos. Pero hasta tanto el gobierno provisional no entregue el poder al pueblo soberano, yo tampoco entregaré mi libertad. Además que pueden dejarme cesante. De Los aguafuertes porteños, de Roberto Arlt. Los sonidos de la calle, música y palabras. Su beso de loco de esta película de buen gusto. Como miel, como mojo su piel. No sabes lo que va a suceder. Su ser sería el cielo. Una pica de tu torsa y te empieza como hielo. Pica el potro y pues se inquieta como un beso. Después de un segundo su mundo conmigo sacar el velo. Le frico, ferno amor. Devuelve, mira mi alma de ira, vuelve a vos. Veré comer tu noche con vos. Diré con qué comer tu sexo. Yo frico, ferno amor, devuelve, mira mi alma de ira, vuelve a vos. Veré comer tu noche con vos, diré con qué comer tu sexo. Quienes me come, nadie te detiene a verte. No miente mi mente, desea que estoy traspasando en el medio de tu pecho. Si la cosa cerca de vacío medio en el pecho. Mi techo es el cielo, no ninguno de sus mochos. No estoy loco y no miento. Mis celas que nacen del viento me llevan a empapar tu vientre. Me levanto pensando siempre. No busques salida en invierno que oportunamente saldremos nosotros. Frico, ferno amor, devuelve, mira mi alma de ira, vuelve a vos. Veré comer tu noche con vos. Diré con qué comer tu sexo. Yo frico, ferno amor, devuelve, mira mi alma de ira, vuelve a vos. Veré comer tu noche con vos. Diré con qué comer tu sexo. Pasar de alguien nacido en 1900 a alguien de los 2000, así, a un clic del mouse. Escuchamos por Skinny G, Odisea. Era necesario poner un poco de trap. El trap es popular, lo escucha la gente joven, esencialmente basado en sintetizadores, mucho ritmo, hi-hats y bueno, mucho autotune. Así que ahí hubo un tema. Las letras son fuertes, oscuras, por lo general. La métrica es ignorada. Podemos decir que es un derivado del hip hop, pero no es hip hop, es trap. Escuchamos entonces por Skinny G, Odisea. Skinny G, hay un canal en YouTube que lo pueden encontrar y está ese y otros temas también. Para contextualizar un poco, el libro tiene el siguiente esquema. Hay un primer capítulo que describe el viaje de Anarres a Urras y un último capítulo que desarrolla la vuelta de Urras a Anarres. Y después, en el medio, se van alternando capítulos. Uno de Anarres, que va contando la vida de Shebek,
que arranca unos 50 años antes del comienzo del libro, y otro de Urras, que describe o desarrolla la estadía de Shevek en Urras, con toda su experiencia adquirida por haber crecido y vivido en Anarres. En los capítulos de Anarres, uno va descubriendo cómo es un mundo anarquista y todos los problemas que también puede llegar a tener, a pesar de que se trate de una utopía. En los capítulos de Urras se ve el contraste entre lo que Shevek aprendió y lo que Shevek vive, incluso dentro de una burbuja, porque tampoco es que puede conocer enseguida a Urras. Para eso tiene que escaparse. En la voz de Mario, que está colaborando con el programa, en este abordaje que estamos haciendo de la novela Los Desposeídos. Tuvimos una especie de sumario de lo que es la novela. Ya habíamos dicho que Anarres era el planeta anarquista, donde la gente vivía sin autoridad, organizada de una manera totalmente horizontal y libre. No había división del trabajo obligatoria, digamos. No había dominados y dominantes. Y Shevek, que es un físico muy importante de ese planeta, de la luna, del otro planeta, en el que Urras, en el que se vive a la manera capitalista. Es un planeta en donde hay, si bien hay otros países, hay un país con una especie de socialismo autoritario o estatalista, y fundamentalmente el país en donde se vive de manera capitalista, el país hegemónico, y él viaja allí y conoce, se entrevera un poco con la gente, un poco, y con cierta distancia. En uno de los diálogos que tiene al principio de la novela, tiene un diálogo con un médico, y este médico está asombrado, el médico es de Urras, está asombrado porque las mujeres están en plena condición de igualdad con los varones. Entonces le choca, como pasa en este planeta, ¿no? Hablo de la Tierra. Vamos a ver ese diálogo que nos va a leer Mario. Había preguntado por qué no había mujeres en la nave, y Kimoe le había contestado que el mando de un carguero del espacio no era tarea propia de mujeres. Shevek no dijo nada más. La historia que conocía y su conocimiento de los escritos de Odo eran un contexto suficiente para interpretar aquella respuesta tautológica. Pero el médico le hizo a su vez una pregunta sobre Anarres. ¿Es cierto, doctor Shevek, que en la sociedad de ustedes tratan a las mujeres exactamente igual que a los hombres? Me refería a la condición social de las mujeres. ¿Condición es lo mismo que clase? Kimoe no encontró el modo de explicar lo que significaba condición social y volvió al tema anterior. ¿No hay realmente diferencia alguna entre el trabajo de los hombres y el de las mujeres? Bueno, no. Parece un fundamento demasiado mecánico para establecer una división del trabajo. ¿No lo cree usted así? Una persona elige el trabajo de acuerdo con sus intereses, talento, fuerza. ¿Qué tiene que ver el sexo con todo esto? Los hombres son físicamente más fuertes, sentenció el doctor con contundencia profesional. Sí, a menudo, y más corpulentos. Pero, ¿qué puede importar esto si tenemos máquinas? Y si no las tenemos, si hemos de utilizar la pala para cavar y la espalda para cargar, es posible que los hombres sean más rápidos, pero las mujeres son más resistentes. ¿Cuántas veces he deseado tener la resistencia de una mujer? Kimoe, habitualmente cortés y comedido, clavó en Shevek una mirada escandalizada. Pero la pérdida de todo lo femenino, de la delicadeza, ningún hombre podrá respetarse a sí mismo. No pretenderá, por cierto, en el trabajo de usted, que las mujeres son iguales. En física, en matemáticas, en el intelecto. No pretenderá rebajarse constantemente al nivel de ellas. No creo pretender demasiado, dijo. Por supuesto, he conocido mujeres capaces de pensar como un hombre, se apresuró a decir el médico, consciente de que había estado hablando a los gritos, como aporreando con las manos. Pensó Shevek, una puerta cerrada. Shevek cambió de tema. La cuestión de la superioridad y la inferioridad parecía tener gran importancia en la vida social de los Urras. Si para respetarse a sí mismo, Kimoe tenía necesidad de considerar que la mitad del género humano
era inferior a él, ¿cómo harían las mujeres para respetarse ellas mismas? ¿Acaso considerarían inferiores a los hombres? ¿Y de qué modo afectaría todo eso la vida sexual de los Urrasti? Sabía, por los escritos de Odo, que las instituciones sexuales más importantes para los Urrasti eran el matrimonio, una asociación autorizada y reforzada por sanciones legales y económicas, y la prostitución, un término que al parecer solo se diferenciaba del primero por una mayor liberalidad, la copulación dentro de un contexto económico. Odo había condenado una y otra, y sin embargo, Odo había estado casada. De todos modos, era posible que las instituciones hubiesen cambiado considerablemente en 200 años. Si iba a vivir en Urras, y con los Urrasti, le convenía informarse. Entonces tuvimos un pequeño fragmento de la novela Los desposeídos de Úrsula Le Guin. Vamos a seguir abordando esa novela. La semana que viene vamos a tener a lo mejor una buena charla abordando más puntualmente algún tema, alguna deriva y metiendo un poco de reflexión. No está mal abordar la cuestión de la utopía. Tenemos un oyente, el Uru, que nos escribió y nos hizo acordar de la famosa frase de Galeano, que es la utopía, aquello que nos sirve para caminar. No dije los canales de comunicación, tenemos el correo electrónico que es sonidos@escribentes.com.ar, está la página web, Sonidos de la Calle, losonidosdelacalle.escribentes.com.ar. Y nos vamos a despedir con un tema de Rinaldo Raffanelli, otro prócer, uno de los miembros de Almendra, banda mítica, banda pionera del rock en castellano, en español, en rioplatense. Rinaldo Raffanelli, de su banda Rinaldo Raffanelli, de su disco Tao, Luciérnaga Nocturna. El disco es uno de los tantos, de los últimos, que tiene Rinaldo Raffanelli, que participó de Almendra, después participó de Color Humano, estuvo en muchas bandas, grabó con mucha gente, con David Lebón, estuvo con Nito Mestre, estuvo con Charlie. Si no me equivoco y no me engaña la memoria, estuvo en Sui Generis. Después estuvo también en la banda Spinetta un tiempo, una banda de la que Spinetta no sacó ningún disco. Tuvo un disco Rinaldo Raffanelli y la Rhythm Blue, previo a este disco Tao. Este tema es impresionante porque tiene cierto homenaje a Suéltate Rock and Roll, que es un tema de Polifemo, y para el que tenga una escucha sutil, Cuenta en el Sol, de Los Socios de Desierto de Spinetta, tiene un parecido. Yo lo tomo como un homenaje. Esperemos que lo hayan pasado bien. Quiero agradecer a la gente de la radio que nos hace el lugar, a Mario que colaboró con la lectura, también a Zulema que aportó también su lectura. Bueno, dije a la gente de la radio, Radio Carpincho, que nos hace el lugar, nos da el espacio, nos ayuda a difundir. Entonces será hasta el próximo lunes, aquí en Radio Carpincho, y nos estaremos escuchando. Con ustedes, Rinaldo Raffanelli. No necesitas la noche para brillar. Pequeña hada diurna, tu luz es tan radiante que de día brilla más. Cuando la sombra te viene a buscar, de algo intentas escapar, pero muy lejos no irás.
escapar.